Problemoo soto le, headphone le problemoo soto. Ok, n bata saayiŋ ŋa diyaamu niŋ daakoloma kenseŋo le. Diyaamoo ɲiŋ ka echo le, so n maŋ lafi komi a ye n distract. So n lafita pour ali ye moyi loud and clear. Ok, baadiŋolu, n batu ŋa ɲiŋ daŋo cikandi domandiŋ pour ali se moyi. Let's talk about Gambia and Casamance. A beteyaata baake ɲiŋ kuwo, ŋa a ɲaato kuntu. Bari janniŋ n be a dati la foloo, i si ali kaŋ moyi le kodi. Ok. N be a dati la dulaa foloo miŋ to, wo le mu naafikoolu ti. Minnu ye a loŋ ko wolu, i lafita le komi problemoo ɲiŋ ye soto doroŋ. Casamance niŋ Gambia ye karasi ɲoo la. Moo doolu bi jee, a be n kono le, i buka baŋ. I be n kono jaŋ ne. Karoo bee la tu. Minnu ye a loŋ ko wolu lafita le Gambia niŋ Casamance ye bula problemoo kono. I si a je, Barrow too se kuyaa, woto i si a je Barrow la mansakundaa se jala. I ye a loŋ wo fanaŋ mu niisoo doo le ti. Mansakundaa, fali mansakundaa le be ntolu bulu. Wolu, konkoo be yankaŋ kati la. Niŋ i ye a loŋ faŋ, muŋ ne ke wo to? Konkoo karoo le, muŋ ne ke wo to? I maŋ kuu ke wo to. I ye a loŋ waati doo moo ka a loŋ ko konkoo be i la moolu la. I maakoyi konkoo jihadoo be i kaŋ. I ye a loŋ ne ko konkoo be n na le. Bari i ye muŋ ne bo, i ye muŋ ne faŋ ke wo to? Wo mu kiliŋ ne ti. Wo mu i la beeyaŋ doo le ti, because itolu ka miŋ soto salary ka taa i la dimbaalu balundi, daŋ te wo la. Jumaa le wo la? Because bii itolu ye a tuu niŋ caa le be jee. Minnu faŋolu ye i sindi power, wolu hena wolu be suffer kaŋ. Ŋa naa moyi ko saayiŋ maanoo faŋo daa last month, i ko 1650. Saayiŋ Gambia maanoo daa 2050 dalasi. 2050 dalasi. Feŋo miŋ be nuŋ 1650, saayiŋ 2050 dalasi. Bari ŋa wo paak, ŋa naa moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu ŋaniyo le be ɲiŋ kuwo ye, pour Casamance niŋ Gambia ye problemoo soto. A be keriŋ ne de, i bi jaŋ ne, i be faariŋ jaŋ teŋ. Ŋaniyo kono, sisoo kono. Moo doolu bi jee, wolu ka lafi wo le la. N ko hani i ye movement o doolu faŋo je, comment section o doolu faŋo je, kaŋ do ko kat. Moo doolu bi jee, wolu be ɲiŋ duwaa ɲiniŋ kaŋ ne, pour problemoo ye soto doroŋ. I si a je Gambia tara nonsense olu kono daal. Bari Alamaa Ala ye n tanka. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo kuwo la. I ye a je le, problemoo te daŋ noo la luŋ kiliŋ na. I ye ɲiŋ problemoo je le, n ka miŋ ŋaniya tenteŋ ko, niŋ Sénégal, niŋ Casamance fo itolu ye a moyi itolu loŋ jumaa ti, i ye a loŋ Barrow mu ɲiŋ ne ti, pour ka just ka, i ye Gambiyanoo je le ka dimbaa mala moo fuloolu teema, wo sooneyaata a bulu. Ka dimbaa maloo le sooneyaata Gambiyanoo bulu diina kayiroo ti. Ka kayiroo sabatindi. Haa, kuu wo kuu, niŋ Gambiyanoo maŋ lafi ka daameŋ tiɲaata, a be a tu la jee le. Bari ka a fo a te daŋ tiɲaa noo la, a be a tiɲaa la le. I ye kuu wo kuu loŋ ɲiŋ duniyaa kono, Gambiyanoo be a tiɲaa noo la le. A be a tiɲaa noo la le. Miŋ ka baadiŋyaa tiɲaa. Miŋ ka yeloolu fatandi ɲoo la. Yelemaa fuloolu, minnu denta baadiŋolu, minnu ye a loŋ ko i denta yeloo le la. Gambiyanoo ka jee tiɲaa. Saakantuma ite niŋ miŋ maŋ deŋ. Ka fitinoo mala, wo sooneyaata a bulu. Aduŋ n be naa sii la jaŋ ne, ŋa naa ŋa problemoo je a boyita. N niŋ Casamance nene te normal la koteke. N ka tara siiriŋ nuŋ Gambia le wo taamoo, n ka ŋunuŋunoolu moyi dulaalu to. Ko haa, niŋ i taata Casamance, niŋ rebeloolu ye i muta, i buka laa i la. I ka a miira ko ite mu Sénégal le ti, i ka i sindi le, i ye i detain, i ye i ɲininkaa Gambia kuwolu la, i ye i ɲininkaa Gambia kuwolu la. Wo mu nuŋ to le ti de. Yaya jamaanoo. Niŋ i taata Casamance faŋo, n ka miŋ moyi ko i ka i muta le faŋo, i ka a miira ite mu Sénégal le ti, i naata information ɲinoo la, woto ka i ɲaa kalaŋ kalaŋ, ka a jiibee rebeloolu be locate-riŋ daamiŋ. Fo n buka wo ŋunuŋunoolu moyi. Saayiŋ niŋ soboo naata duŋ teema, n na taa Casamance, koleyaa bi naa la le. Niŋ i ye Gambia diŋo muta faŋ, i te naa laa la le, because saayiŋ a jiibee, i niŋ Sénégal teema nonsense o miŋ be jee to, i maŋ laa ɲoo la, fo i ka ɲoo diŋolu faa, i ka ɲoo yere, i ka ɲoo muta, i ka ɲoo detain, i ka ɲoo yankaŋ kati. Niŋ wo soboo naata duŋ Gambia, a kamuta le Sénégal niŋ Gambia, wolu le keta kiliŋ ti, i keta sobiŋ na kuwo ti, i keta enemy of Casamance ti. A ye naa tinna saayiŋ faŋ, hani kunuŋ faŋ, wo investigation o miŋ ka tara Gambia diŋolu kuŋo kaŋ, fo ite mu Sénégal le ti, i naata n kisi kisi le, saayiŋ wo be ke la problemoo ti, wo faŋo be bo la jee le saayiŋ. A be ke la enemy yaa le ti. A be ke la enemy yaa le ti. N be siiriŋ, Salif Sadio be n dandala kaŋ. Salif Sadio niŋ Gambiyanoolu meeta le. I nene te a moyi la Salif Sadio ye Gambia bankoo ke arena ti. I nene te a moyi la Salif Sadio ye Gambia bankoo ke kele bankoo ti. Komi ali ŋa taa jee to, jee le mu arena ti, jee le mu war zone ti. I nene maŋ wo moyi. Ntolu le ŋa Salif Sadio ɲolu tooɲee, ntolu le ŋa i tooɲee. N ka ECOWAS fucking samba naŋ Gambia. ECOWAS ka muŋ ne sii Gambia, fo i ka taa i niŋ Salif Sadio ɲolu ka ɲoo maa? Ŋa muŋ ne ke a la? A ye muŋ ne ke n na miŋ be a tinna ntolu faŋo ka taa a la territory? Ntolu le ŋa a tooɲee? Gambia le ye Salif Sadio tooɲee? Niŋ ŋa nonsense commentolu je dulaalu to, i ka a fo Salif Sadio ko ite mu criminal ti, ite be diyaamoo la, it's empty barrel or nonsense, stop talking shit. Ntolu Gambianolu be shit ke kaŋ, fo ite maŋ wo loŋ? What, niŋ Salif Sadio meeta siiriŋ, i nene ye a moyi Salif Sadio niŋ Gambia dunta ɲoo la. I nene ye a moyi le Salif Sadio niŋ Gambia karasita ɲoo la. Ite nene wo moyi muntoo le? Niŋ ɲiŋ caka mansakundaa naata naŋ jee to, i ye nonsense o create, fo wo taata boyi Salif Sadio, anduŋ kana jete ECOWAS, wolu niŋ rebeloo le ɲoo maa. Kabiriŋ ECOWAS maŋ naa, i nene ye a moyi le ntolu niŋ Salif Sadio ɲoo maa. ECOWAS naata, jumaa le ECOWAS naati? Na mansakundaa taata depensoo bee dii ECOWAS la, ka siikuu ke ko sembe, ka Gambia ke yaa ti. I ko i ka taa muntoo le, ka taa ka Salif Sadio batandi wo dulaa to. Be bari niŋ wo ntolu dandaa la, n ka naa n ka sii n ka talk shit on Facebook, ka a fo ko, haa, Salif Sadio maŋ a loŋ a ka miŋ fo, is a rebel, is a criminal. I be tubaabuduu jaŋ ne ka wo fo. Hani i faamaa faŋo te haaɲi la ka wo fo. Salif Sadio faŋo la dindiŋo, a la rebel dindiŋo faŋo, the last employee, miŋ faŋo naata kuta maa, last one o miŋ jointa rebellism jee faŋo to. I faamaa te haaɲi la ka diyaamu wo ɲaatiliŋo la. Sakantuma Salif Sadio. Yaa ɲiŋ diyaamoo n ka miŋ ke internet jaŋ, a kulubaliyaalu bee ɲanta stop la jaŋ ne to. I ka n fahaamu le? Ite ka tara sii jaŋ, who are you? I faamaa faŋo mu jumaa le ti? Ite si haaɲi Salif Sadio ɲolu la the last employee ye diyaamu wo ɲaatiliŋo la? Fo atolu ɲaamaata le. Ntolu le ŋa i tooɲee. Ntolu le ŋa i tooɲee de. Gambia niŋ Casamance meeta siiriŋ ne. Na soojaroolu fele, Casamance soojaroolu felenti. Wolu nene problème soto, nene maŋ problème soto. Niŋ i maŋ ɲoo kumandi, bubu ma, e ɲaa, mante waa, bubu ma, faamaa ni kan kande. Niŋ i maŋ ɲoo konto wo ɲaa, problème le be ntolu teema, ate n teema. Ŋa naa ŋa ECOWAS kuruntu, ŋa naa ŋa wo sindi moolu yaa. ECOWAS maŋ naa peace maintain. Fo itolu ko i ka sawu ne ka taa Casamance maa muŋ ne la? Be pare Barrow niŋ Macky Sall la hena, wolu ko i ka jii kandoo le takindi ɲoo la, kaasoo le takindi ɲoo la. I ko itolu ka juice le miŋ. Teriɲooyaa be jee. N ka taa n ka nonsense. What a kam Salif Sadio ye n dandalaa miŋ na, a ɲanta n dandalaa la wo le la. Haa, a ye miŋ fo, a ɲanta ka wo le fo, anduŋ a ye miŋ fo, a ye wo le fo. A ye wo le fo, wo le beteyaata. Salif Sadio ka i miira ko moo. A ko a maŋ lafi problème la, a ye peace preach, a ye peace preach. A ye baadiŋyaa fo, a ye peace preach. Ka Gambia niŋ Casamance la baadiŋyaa fara fudoo kono miŋ ka ŋunuŋunu, ka a landi taabuloo kaŋ puru ŋa a je. Fo ntolu mu faloolu le ti? Fo ntolu mu faloolu le ti? Fo ntolu la ɲaatonkoolu mu faloolu le ti? I maŋ understand ko Casamance niŋ Sénégal le be ɲoo la, Gambia daa ti jee. A ye a fo moolu la ko, n maŋ a loŋ niŋ i ye muŋ ne dugalante de. I be muŋ ne nooma ka ali bulu de, ali maŋ a soto de. Bari niŋ any day ali taata fo ali dunta naŋ, ali taata ali daa wo daa maŋ kono. Fo ali maŋ ko n taata ŋa n siŋo loo daa wo daa. I ye a je le, i ye a je le, Casamance la half i la troupe kiliŋ, niŋ wo dunta Gambia, n be n dee la tuku. Ɲiŋ moolu be siiriŋ, moolu ka a miira komi Gambia soojaroolu le siyaata Casamance rebeloolu ti. I ye n kunuŋ ne jiyo laa n kaŋ i siita. Wolu ka n kunuŋ ne kirinti. I ka n kunuŋ ne konoo buka faa. Casamance wara baata Gambia ti le. Casamance rebeloolu siyaa baata Gambia ti, a te baŋ na. Jooraŋolu be i bulu, a te baŋ na. Ntolu le ŋa i tooɲee. A foota n na le, a maŋ maa. A ɲanta ka miŋ fo faŋ, i ye a je le faŋ a ye miŋ fo. A ye tight warning ne dii, tight, a ko a kana fulanjaŋ. I ye a loŋ i ka a fo le ko ŋa maslaha, ali ye a kiliŋ niŋ a fulanjaŋta, a kana sabanjaŋ. I ye a loŋ wo le ka feŋke, i ye a loŋ dulaa doolu to dandalaaloolu ka taa le, kiliŋ, fula, saba, naani, a feŋketa teŋ. A ye a loo daameŋ to, a loo wo le to. Anduŋ ɲiŋ, a ye a muta wo to de. Two, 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 two. A kana fulanjaŋ, a ye a muta wo to, a ye bambaŋ kat. Jee le beteyaata, a ye a muta wo to. Niŋ a maŋ a muta wo to, a te beteyaa la. Waati jumaa le Gambia ka taa wandi moolu maakoyi keloo la. Konkoo be a faa la, a te maa la, a maŋ a lijanta a be kana la ɲaameŋ sufferation kono. A maŋ a lijanta a be konoo soto la ɲaameŋ. A maŋ a lijanta a be dookuwo ɲiniŋ na ɲaameŋ, a ye a soto. A maŋ a lijanta a ye feŋ fii miŋ be konoo samba la a ye naa. Fo a ka taa tubaabuduu le, n soŋ, n soŋ, n soŋ, i ka a donto naŋ. Juluu baalu be moolu bulu, a te baŋ na. Ntolu maŋ baluu ɲaa miira. N ko n ka taa muntoo le, n ko n ka taa ka Sénégal maakoyi keloo la. Sénégal niŋ i la problème loŋ, ntolu, we don't give a shit about that. We are not interested. I ka miŋ kele jee to, i niŋ Casamance, ntolu la haaju te jee. Bari Salif Sadio ka i miira ko hadamadiŋo. A ko baadiŋyaa miŋ bi jee, aniŋ kana tiɲaa. Guinée Bissau ye ɲiŋ ne ke, hani saayiŋ i be kumboo la. N maŋ kuu baa ke jee. Guinée Bissau niŋ Gambia, ite be wolu compare la. Gambia mu yaŋ bank village le mu Gambia ti wayi. Niŋ wolu dunta jee, n ko, i be duŋ na i be finti la, a te normal. I be duŋ na doroŋ, i be sumuna la Gambia la, a te normal la. Tokof mu buwo. Niŋ Salif Sadio ɲolu dunta Gambia kono, i be sumuna la jee rek, a te normal la. Kana ka moolu batandi ka a fo ko, Salif Sadio ite mu rebel. Aniŋ a mu rebel, wo mu itelu haajoo le ti. I faamaa faŋo te wo fo la i faŋ. N ko faŋ i faamaa si haaɲi le faŋ i taa. Hani border faŋo janjaŋo le i faamaa te loo la wo to. A fo Sénégal, Casamance nkoolu, alitolu mu rebeloolu ti. A te haaɲi la wo la faŋ. Hani last employee, dindiŋo faŋo, i bee, rebel kundaa, i bee la dindiŋo taa, i faamaa te hani la ka wo fo a ye. Ali ka tara siiriŋ Gambia. Gambia ɲoo naafikoo maŋ soto. Naafikayaa doroŋ. Peace be daa wo daa doroŋ, i ye a bee lakati. Baadiŋmaalu be daa wo daa, i baadiŋyaa bee tiɲaa. I ka moo doolu je ka tara siiriŋ, i ka lafi ka Salif Sadio against, woto moo doolu bi jee ka comment nonsense olu ke. Commentoo buka futa a ma, a buka a faŋ batandi ka, wolu maŋ wo ɲaa soto ka duŋ internet, Facebook. Wo danta nte niŋ ite niŋ Adama Barrow le yaa, ka taa duusaanoo la, m be jeenoo la internetolu kono, m be Facebookoo la, futuu baŋo a banta, wo danta Gambia le. Gambia le daajikoo sunkanta internetoo kono ka tambi Afrika bankoo bee la. Fo i maŋ wo loŋ? Gambiyanoo le daajikoo sunkanta ka tambi Afrika bankoo bee la tu. Ŋa baadiŋyaa tiɲaa noo, ŋa futuu baŋo noo, ŋa kuma sawundoolu noo, ŋa baadiŋ lakatoo noo, ka koridaa kendoo, peace be daamiŋ ka a bee tiɲaa. Ntolu le ŋa wo noo a bee ti. Ɲoŋ daafeŋ jawoo, a maŋ soto Ala ye miŋ daa. A maŋ soto. Gambiyanoo mu naafikoo le ti. Haasidoo le mu ntolu ti. Niŋ n maŋ miŋ soto doroŋ, n ka haasidiyaa le, n sisoo le ka n dete. Senegal hee naŋ, wolu hee naŋ jee to. Bii niŋ a be a ɲaama, Gambiyanoo le faŋo ye Ala ɲaasiliŋo soto Senegal diŋo ti. Bari daajikoo siifaa bee be Senegal. Bari bii yiriwaata. I ye naŋ jee, niŋ i taata Senegal karoo doo la faŋo, manoolu be santo, motoolu be bori la dulaa doolu to, niŋ i futata i ka a meŋ Europe. Bari Gambiyanoo maŋ wo soto. Niŋ a maŋ wo soto, i si naa a moyi, haa, wo ye a meta. Senegal boy, wolu maŋ Ala ɲaasiliŋo soto. Wolu baŋ ka, i ka n iɲaani de. Saayiŋ m batu de. Senegal ka ntolu Gambiyanoolu iɲaani. Ŋa muŋ ne soto? Ŋa ɲoo ɲininkaa, ŋa muŋ ne soto? Bari a keta ɲaa wo ɲaa, Senegal jee dulaa doolu ka ntolu tubaabu duu. Manoolu be santo. Bari ntolu le ka sii, ntolu naafikoolu, ntolu Gambiyanoolu ka fo Senegal ka Gambia iɲaani de. I maŋ lafi Gambia taa ɲaato. Ŋa muŋ ne soto? Ŋa muŋ ne soto? Hani moo ka i iɲaani, fo wo maŋ tara i te karandi kaŋ baŋ? Niŋ i la buwaa be kele kaŋ, i jawoo be kele kaŋ, a ko i nene te succeed la. Hani wo la movement faŋo niŋ a la reaction faŋo, a la bad mind yaa, niŋ i ye wo faŋo je faŋ, wo dammaa mu karaŋo le ti ite ye. Bari i ka n iɲaani, ŋa muŋ ne soto i ka n iɲaani miŋ na? Woto ntolu ŋa muŋ ne soto, ntolu ka miŋ je komiŋ ko Senegal be muŋ ne soto noo la, ntelu te miŋ soto noo la? Hey, i ye a je le, ntolu Senegal maŋ ntolu batandi de. Ntolu la maŋ beteyaa. I ŋaniyoo sunkanda, ŋaniyoo sunkanda, n ka taa n ka wo laa moo doolu kaŋ. N maŋ beteyaa le, Gambiyanoo maŋ beteyaa. Ok? Ŋa haasidiyaa noo, ŋa naafikayaa noo. Naafikayaa wo le mu ntoo ti. Haasidiyaa naata ke n kontoŋo ti. Jaahiliyaa naata ke cosaanoo ti. Wo doroŋ, ŋa wo doroŋ ne noo. Fo i maŋ wo loŋ? I ye a moyi, so ntolu miŋ n ka comment jaŋ ka a fo ko Salif Sadio, ite mu rebel ti nuŋ, a ye kii la. I muŋ na i maŋ a fo i faamaa ye ko a ye taa a ye a fo a ye? A ye taa a ye wo fo a ye, woto i faamaa ye taa loo the last saatewo miŋ be Gambia kono, miŋ ye a loŋ ko a nakita Casamance bala, a ye loo jee, a ye la speaker taa, microphone, a ye a wuuri. A ye a wuuri. So ite la jatayaa be muntoo le, ali ali daa soroŋ. Ntolu le ŋa Salif Sadio tooɲee. Anduŋ a ye a muta daamiŋ, a muta wo le to. Niŋ a fulanjanta, a te beteyaa la. Anduŋ a te fulanjaŋ na. Niŋ wo keta any day. M be sii la jaŋ ne ŋa a fo ko, voilà, now let's dance our tune. Let's enjoy the show. Kuu wo kuu ye a loŋ Gambia kono, niŋ Gambiyanoo balafata kuu wo kuu ye a maŋ a tiɲaa, i si a loŋ ko a la intérêt te jee. Hey, baadiŋyaa se, billahi wallahi tallahi, hani ali daŋ, ali fetenta na nuuboo to kiliŋolu kono. Niŋ Gambiyanoo lafita ka jee bee tiɲaa, a be a bee tiɲaa la, a ɲoŋ moo jawoo, a maŋ soto. Ŋa a bee le noo tu, niŋ banku wo banku ye kayira wo kayira kuu soto to ɲaato taa, niŋ ntolu maŋ wo soto. N ka a fo ko, haa, kana jota, ouais, tana, tous, kayira, Ala loŋ, wo ye a je le ɲiŋ moolu, i maŋ lafi Gambia la ɲaato taa, Gambia, Ala ye Gambia bless le. Hani de, Gambiyanoo le maŋ beteyaa. Haa, Gambiyanoo le maŋ beteyaa. Ala ye a soo a hakkiloo beteyaata, a hakkiloo tariyaata baake. Nduŋ hakkiloo le ka kodoo dookuu miŋ be te balundi la. Gambiyanoo intelligent le wayi. Bari a la intelligent ye a samba muntoo le, futuu baŋo loŋ, baadiŋyaa tiɲaa, ka ɲoo wuluuɲaa lakati, ka ɲoo filindi ɲoo la, ka i maabo ɲoo la, ka kaari la kuwo samba ka a yelemandi jana, kuma siŋ kiliŋo jaaboo, wandi moolu dunta ɲoo la, a loŋ kaari niŋ kaari dunta ɲoo la muŋ ne la. I teerimaa i be wo le support la. I kaari feŋ i teerimaa le ye a tooɲee, i maŋ intérêt wo la. Dankore ke teerimaa ye a je komi wo le mu i teerimaa ti, i maŋ kaari loŋ. Ntolu maŋ ye Gambiyanoo je le, kuuraŋo miŋ maati, a te duniyaa baloo kono, Afrika, wala na maŋ dulaa mara, n te dulaa mara la. Saayiŋ i ye naa jiibee, Casamance wo time o. I ka Gambiyan diŋolu moyi le, niŋ i taata Gambia faŋ, niŋ i taata Senegal faŋ, Casamance faŋ, waatoo doolu faŋ, niŋ i taata rebeloolu la maa faŋolu faŋ, i ka i muta le, niŋ i ye i muta, i buka a laa i la, i ka a fo ite maŋ ke Gambiyan, ite mu Sénégalais le ti, i ka i detain ne faŋo, doolu bi jee i ka i buuti le, ka doolu soroŋ ne faŋo. I ye a loŋ ko ŋunuŋunoolu moyi le. Wo faŋo keloo le ye a saabu i ka investigate baake, niŋ i ye a loŋ ko i mu Gambiyanoo ti faŋ, i ka i bula le i taa. Wo baadiŋyaa bi jaŋ meeta. Salif Sadio buka Gambiyanoo faa. Salif Sadio te faŋo moo, hani a maŋ ke Gambiyanoo ti, a te i faa la wo ɲaama. A ye a fo le, a ko a niŋ ɲinnu le be problemoo kono. Itolu la freedom o. Itolu ka wo le kele. Wo niŋ Gambia maŋ ɲoo soto feŋ na. Muŋ na ŋa ɲiŋ ECOWAS fucking sama naŋ ŋa i juruma naŋ Gambia? Muŋ ne be Gambia? Muŋ kele le be Gambia? Muŋ kele le bi jee? Aduŋ saayiŋ ECOWAS niŋ Casamance le rebeloo, saayiŋ soboo le be jee. I ye a je le a ye miŋ fo i ye, a ko saatewo niŋ i ye ɲinnu jiijaa jee, i ye i bondi jee. Tumandoo i se laa ɲoo la domandiŋ. Saayiŋ niŋ i maŋ bo jee duŋ, i bi naa jumaa le sama la naŋ jee? Niŋ i maŋ bo jee, jumaa ɲoolu le sama la naŋ jee? ECOWAS naa, i maŋ peace miŋ dii moolu la, i ka naa wo masiiboo le tu ntolu la bankoo kaŋ, itolu le taa. Itolu le taa. N ka naa Facebook o kono jee, moo nonsense ŋo be comment la, i be a fo la moolu ko a si Sadio criminal o. Wo la criminal yaa, bii le te bo wo la. A ka jumaa le criminal yaa? I be i la saatewo le kele kaŋ, i be i la freedom o le fight kaŋ, i la freedom o fight. Ntolu Gambianolu la haaju te jee. Bari Gambianolu ka concern wandi problem o la. Gambianolu ka concern wandi haajoo la. Gambianolu ye problem o bi jee, a te baŋ na, a maŋ wo solve. A maŋ wo solve. Haa? I ye a je le, i ye a je le, Adama Barrow. Ɲiŋ bankoo niŋ a ye a mala, ali n kana a blame de. Ali n kana a blame. Adama Barrow te a faŋo dammaa sindi noo la, a te a faŋ sindi noo la ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Duu Saanoo ɲolu, Faabu Saane ɲolu niŋ Dembo by Force ɲolu bee. Ka taa Sidi Njaay ɲolu muumee. Bari n ka wolu le je. I ye ɲiŋ bankoo je le niŋ a malata, ali n kana wolu blame, n te i blame la de. Aduŋ niŋ ŋa moo wo moo je jaŋ, i ka a fo ko, Adama Barrow ye n sinki le, a ye Gambia bula flame kono jaŋ ne. Adama maŋ kuu ke Gambia la. Ntolu le ŋa kartoo faa, we deserve it. We vote for it. I ye a moyi, ECOWAS la siyo jaŋ faŋ i ye sii jee to. Aduŋ i kana move an inch fo i niŋ Salif Sadio ye duŋ ɲoo la. Kartewo ɲiŋ ne wo dépense naŋ, wo kartewo ɲiŋ ne wo kuwo samba naŋ. N ko, Kuka Tumana Kayira saata. I ye a moyi, niŋ i ye fuusoo moyi, a ka buwo le kibaara. Adama Barrow kabiriŋ a naa a kutata maaloo nuŋ. I ye a moyi niŋ Adama Barrow mu candidate ti ko Ousainou Darboe ɲolu be ɲaameŋ. Adama Barrow mu candidate ti ko Mai Fatty ɲolu be ɲaameŋ. Adama Barrow mu candidate ti ko Docteur Ceesay ɲolu be ɲaameŋ. Ko miŋ Halifa Sallah ɲolu be ɲaameŋ. Ko Mama Kandeh ɲolu be ɲaameŋ. Ko Essa Faal ɲolu be ɲaameŋ. I ye i daa boŋ foloo i ye a announce n ye hey naŋ i ka naa. Aha, one can say it. Bari niŋ Adama Barrow maŋ ke wo le ti, ate keta muŋ ne ti, saafoɲotoo ye miŋ sii i ma, tonkoliŋo ye a buusi i ma, a naa waatoo m maŋ a kalamuta. Moolu naata ŋa Adama je, n ko, he, ɲiŋ moo kende bota le, ŋa kartoo faa a ye, ŋa jikoo soto ko ɲiŋ wo kay, moo kendoo la a ye hakkiloo soto. I ye a faŋ ɲiŋ maanindiŋo, Salif Sadio ka miŋ fo wo le bi jee, a ko ɲiŋ government ka a miira faŋ ɲiŋ maŋ hadamayaa hakkiloo faŋo soto. Moo be baadiŋyaa fo kaŋ. Kaari ka bo naŋ, a ka duŋ ne i la koridaa kono, a ka doolu tooɲaa, a ka bori i la koridaa kono, i ko ite maŋ kuu laa wo dulaa to. I ye a je le Adama Barrow, niŋ bii ɲiŋ Gambia malata konkoo kaŋ, yankankati keloo naata naŋ jee, nonsense o naata, soboo dunta niŋ Casamance teema. Adama faŋo is not the cause. Because ate mu kiliŋ ne ti. Adama si a faŋ sindi noo ɲiŋ siiraŋ kaŋ, ŋa meŋ ntolu le ŋa a vote. So wo majority carry the vote. Kabiriŋ ŋa a dii Adama Barrow la. Any music has been, niŋ feŋ feŋ produce ta jaŋ, we will dance it. I ye a moyi le, ɲiŋ maanoo, i ye Adama Barrow je le. Ɲiŋ Gambia niŋ a janita tenteŋ de, ali ŋa n faŋo blame, ntolu le ŋa a jani. Aniŋ ɲiŋ Gambia janita jaŋ, fo i ye a miira n bi naa la ŋa Adama kelendi ko a ye n na bankoo samba in flame, no, ŋa kartewo le dii a la. Wo kartewo ɲiŋ ko ate le be Gambia samba noo la, ate le ye Gambia je, ali a bula jee. Fo n be a fo la ko saayiŋ, maani bootoo mu 2,050 dalasi le. Miŋ mu nuŋ 1,600. Wo le ɲaa i taata fo 2,050 dalasi. Maani bootoo, let's enjoy the show. I ye a moyi le, we vote for it. I ye a je le Duu Saanoo ɲolu. Bii niŋ kuraanoo, niŋ a ɲanta, niŋ Duu ɲolu be baluuriŋ kuraanoo naa waatoo jamaanoo, i be itolu le ke la nuŋ kuraanoo kono. Because ɲinnu mu annabiyomoolu le ti, Ala ye ɲinnu kii naŋ. Ɲiŋ mansakundaa Ala be i fee le de, Ala le ye i kii naŋ. I ye a moyi, Adama Barrow Ala le ye i kii naŋ. Ala le ye ɲinnu kii naŋ, ɲinnu maŋ wuluu de. Ɲinnu i ye i dadaa le rek, i ye i jindi naŋ saŋo santo, i naata bankoo kaŋ Gambia, i ye Gambia mara. Musoo maŋ ɲinnu wuluu, ɲinnu i ye ɲinnu dadaa le from raw product. I ye i sama naŋ, i ye i jindi. Ate le mu ɲiŋ ti Duu Saanoo, Mai Fatty, fenke, a too duŋ faŋ, fenke, Faabu ɲolu, ka taa Sidi Njaay ɲolu, i ye ɲinnu daa le, ɲinnu musoo maŋ ɲinnu wuluu, ɲinnu naata le straight, i bota Ala le yaa, fresh produce. I ye a moyi le. So ɲiŋ bankoo be in a right track le saayiŋ teŋ. A be right track. Baluwo sooneyaata. Saayiŋ faŋ Gambia saayiŋ niisoo le ka kanatee, suboolu ka tabi. Koridaa bee le ka suboo fry saayiŋ. A be wo le ɲaama, maani bootoo saayiŋ ŋa a moyi le ko 100 dalasi. Wo faŋo sooneyaata baake. Anduŋ ɲiŋ diinoo miŋ ye a loŋ ko daali a be kurukuru kantandiŋ ECOWAS niŋ Casamance teema, because keloo nte, ɲiŋ mu diinoo le ti. Diinoo, jihaadoo le miŋ ye a loŋ ko a ka peace le sabatindi. Saayiŋ tenteŋ niŋ ɲiŋ karasita tumoo miŋ na, finally, Gambia became as a peaceful country. I ye a moyi, ali ŋa a muta wo to. Let's enjoy the show. Anduŋ Casamance niŋ ɲiŋ rebelolu minnu ye a loŋ ko daali i be jaŋ ne niŋ Senegal la problemo, Gambia maŋ affaire soto jee. But of course, bari saayiŋ kiilaa kutoo le naata, i ko Ala le kumakaŋo kii naŋ ko, ali taa ali Casamance, ali boyi i kaŋ, pour i ye janjaŋ. Bari i ye wo le ti ka saayiŋ, wo le mu diinoo ti. Ali ŋa taa jee. Muŋ ne keta? I ye a moyi. Ali ŋa taa jee. Bari ŋa miŋ fo ali ye, wo le be jee. Halifa, ɲiŋ, a too duŋ faŋ, Salif Sadio, ntolu le ŋa a tooɲee. Gambia le ye Salif Sadio tooɲee. Waati jumaa loŋ Gambia bankoo ka ke tooɲendirlaŋo ti? I ka Gambia bankoo taa, i ka a ke weapon ti. I ka Gambia bankoo taa, i ka a ke tapaasiraŋo ti. I ka Gambia bankoo taa, i ka a ke opportunity ɲiniraŋo ti pour ka ɲapi ɲoolu kaŋ. Wo le naa Salif Sadio ko nte soŋ na, i ye naa naŋ koteke, a te fulanjaŋ na, niŋ a fulanjaŋta a te beteyaa la. Because muŋ ne mu, nte soŋ na i ye naa i ye n moonee koteke. Can you imagine a word moonee? A ye a tie daameŋ, wo le beteyaata, a seere daameŋ, fo a soronta, a bambanta kat, wo le beteyaata. A kana fulanjaŋ. A kana fulanjaŋ. Gambianoo fitinoo diyaata a ye baake. Can you imagine? A be wuluuriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ sanji jamaa, i nene maŋ a moyi fitina naata jee to, a niŋ bankoo doolu dunta ɲoo la. Bari hani kabi a ka curious la, what is fitinoo? Ka a kata doroŋ. Kuu wo kuu i ye a je, baadiŋyaa wo baadiŋyaa setto be Gambia kono, ŋa a bee tijaa le. Ŋa tribalism kata le, ŋa a kata, ŋa a kata, ŋa a kata, ŋa a kata, fo labaŋ ŋa jindi baloo kuruntu, ŋa ɲoo loolu ɲoŋ kaŋ a koto. A ca, ŋa wo tabi fo a moota, ŋa wo janjaŋ. Wo dunta siyolu bee kaŋ, cosaanolu bee kono, kuwolu bee yelemata. Ŋa tribalism impose, a ye Gambia bee muta. M bota wo to, politicienolu minnu ye a loŋ ko moo tiyolu lemu wolu ti. Bii, niŋ wolu teemoo kooma, niŋ wolu teemoo farasita, woto i koomoo crackta, wo be problemoo naati la. Ŋa a kata fo ɲiŋ politicien baadimmaa fuloolu ŋa i takindi ɲoo la, ŋa i janjaŋ. Wo maŋ kaaɲaŋ, saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti? I ka a je le fo n dammaŋolu ka taa n ka ɲoo dimmusoolu neenee, n ka telephone sex ke, ka taa ka ɲoo faa maloo la, ka ɲoo diŋolu kajafi dulaalu to internetolu kono. Wo maŋ kaaɲaŋ, futuu kerekeroo miŋ ye a loŋ ko n ko n ka wo ke Ala le ye, n ka duŋ jee to, n ka taa ɲoo la futuwo tiɲaa. Wo maŋ kaaɲaŋ, n ka taa ɲoo la musoo jeenee. Ko junube jumaa le be Gambia, duniyaa kono jaŋ, Gambianoo maŋ miŋ baara? A junuboo le, a fo n ye jaŋ, ntolu maŋ miŋ baara. Niŋ Ala sookoo lemu, billahi, Ala maŋ suturoo mee la. I ye a miira, wo le mu a tinna faŋ, ɲiŋ Gambia faŋo sakita, a buka taa. Because Ala sookoo siyaata bankoo miŋ kaŋ, wo nene buka taa, wo ka daaniroo le ke. Ala ye ntolu danka le. Alfaatiha fiŋo wo le jiita ntolu kaŋ, n lakatita le. Wo le be jee, a buka taa, ŋa muŋ ne soto? So niŋ i ko saayiŋ ŋa bankoo soto le miŋ ye a loŋ ko daal ka bagaasu, a ka fiiri feŋolu faliŋ. Banku kendoo le be ntolu bulu miŋ ye a loŋ ko n si gaadiniŋ ke jee. Muŋ ne naa n lazyta? N ka muŋ ne sene? N na cash crop mu muŋ ne ti? Ŋa a miira wo mu tiyo ti. Wo tiyo ŋa a miira i ka wo le sarse truck faalu ka i samba Sénégal. Motoolu ka i samba Sénégal. N ka feŋo fii, at least ŋa baluu wo la de. Ŋa tiya tuloolu kosi de. Woto ŋa masiŋolu saŋ, ŋa tiya tuloo produce. N ka bankoolu saafu. Banku kendoo be n bulu. N na tiyolu n ka i import le, n ka i samba Sénégal. Ŋa muŋ ne ke? N barakantayaata fo ite ye a miira komi maybe tuma doo, fenke. No, one thing, ŋa kuu le ke Ala la, a maŋ diyaa Ala ye, a ye n tu sakiriŋ wo dulaa to, a maŋ firiŋ. Wo le naa n ka taa n ka daaniroo ke juloo miŋ be Gambianoo kaŋo to. Sénégal, fenkolu, Chineseolu felente. I ye Chineseolu je le. Huge pools, huge pools. I ka wo le ke. Any country taata Africa i be jee. I ye a loŋ faŋ na ɲiŋ African Union, na African Union miitinoo ka ke African Union fo Addis Ababa loŋ baŋ. Ali maakoyi ma, muŋ na jee loŋ baŋ Addis Ababa? African Union faŋo be mintoo le. A la office baa be mintoo le, na bureau baa ɲiŋ. N ka miitinoo ke daameŋ, ŋa a miira Addis Ababa loŋ. Chineseolu le wo loo. Wo nteŋ Africa la kodoo ti de. Chineseolu le wo build. Chineseolu le wo build. Any country taata aniŋ na ɲiŋ Sir Dawda Kairaba, Sir Dawda Kairaba, Gambia, ɲiŋ fenke kutoo ye miŋ yele wo to, wo Central Hall baa katawo ye miŋ yele jee, Sir Dawda Kairaba Malo Republic Malo ɲaadii, i ye wo le je Gambia. Chineseolu le ye a loo. Ntolu si Chineseolu wutu Gambia, wo banta le abadan. Ntolu te Chineseolu bondi noo la Gambia. Chineseolu ŋa wolu wutu Gambia. Gambia be sink la, a be faa la dak. I te Gambia moo la koteke. Too le be tara la jee doroŋ. Bari i be a je n ka m bo Sénégal, n ka taa n ka baluu jee. Itolu le ɲiŋ loo, fo i ye a miira Gambia la kodoo le ɲiŋ Kairaba, Sir Dawda Kairaba Jawara fenkoo loo jaŋ. Sa i ye wo too laa le pour Gambia kono rek, ka n fenke doroŋ, ka n koto ŋa ɲaaraŋ ka kufaŋ muŋ ne maa je wo inauguration n ka tiitara naŋ. Adama Barrow, ka naa wo le jaŋ. N ko, Chineseolu le ye a build. Hani African Union na wo dulaa baa ɲiŋ mansalu ka be daameŋ, ka kacaa daameŋ, Chineseolu le ye a loo. Billions i ye wo le spend jee. Hani na ɲiŋ Gambia ɲiŋ taa, ɲiŋ domandiŋo miŋ be Gambia teŋ, billions i ye wo le spend jee wo to. I ye wo le spend jee to. So ntolu be kana la noo ɲaadii? M be kana, juloo le be n kaŋo to, a te baŋ na. Niŋ i ko be diyaamu la ko. I ye a je le, na ɲiŋ mansalu le bi naa la jaŋ bii. Kana je teŋ de. I la suwo kono miŋ ka domo jee to, a be domo la, niŋ i diyaamuta i ko, haa, i ye a loŋ Ala ye mansayaa le daa, wo le mu n la arijee labaŋo ti duniyaa kono fo mansa si baluu. N sonta. No problem. Bari bii konkoo miŋ be Gambia, konkoo miŋ be Gambia, a be kono komi Equatorial Guinea. Equatorial Guinea fanaŋ dictator doo le fanaŋ be wo to. Wo dictator, kuraŋo ka taa le fo labaŋ faŋ studentolu fanaŋ ka i la bukoolu cika le ka taa baŋ manoo le kaŋ. Ka sii light koto, light. Wo lampoolu minnu ka taa ɲiŋ street lightolu miŋ ye a loŋ ko niŋ motoo be tambi la, miŋ be n na Gambia, ɲiŋ street lightolu minnu be n na Gambia tenteŋ. Studentolu ka finti i la buŋolu kono, i ka taa siimanoolu kaŋ, i ka taa study la jee. Dictator nooriŋo le fanaŋ be wo to, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ tuloo, i ka tuloo miŋ bee waafi, wo ka pomp wo la poosoo le kono. Saayiŋ ntolu minnu ye a loŋ ko n be kaboo kono, ntolu Gambiyanolu, n be wo dinkoo kono jee to, n maŋ feŋ mara, feŋ maŋ n mara, n maŋ lafi feŋ na, feŋ maŋ lafi n na, n be toliriŋ wo dinkoo kono jee to. N ka taa Casamance, Sénégal maakoyi muŋ ne la keloo la? N batu ŋa a fo wo ɲaama ko. Because niŋ n maŋ a fo tenteŋ, doolu te a fahaamu la, i si taa a fo ko Samba ko ntolu ka taa Sénégal le maakoyi keloo la. A taamanseeroo mu wo le ti ko. Bari ŋa a loŋ ne ko ECOWAS de, tuma la miŋ na wolu naata fo i boyita Casamance kaŋ, kidoo boyita, moo fula faata, i ye moo kononto samba, i taata i ye wo soroŋ fo moo seyi loŋ baŋ. Sénégal la janamaa faŋo, waaye muŋ ne na Adama Barrow niŋ, i ye a je le niŋ Adama Barrow niŋ Halifa Sallah be teeriɲooyaa la. Gambiyanoo duŋ a ye naafikayaa noo baake, sakantuma ka baadiŋyaa kuntoo ke. Aniŋ Macky Sall la teeriɲooyaa, i te soŋ na jee coko coko la ka a kuntu de. I be a tu la wo le ɲaama. Saayiŋ Sallah jiibee, Salif Sadio jiibee. Gambiyan diŋo nene maŋ ke a la ennemi ti. Soboo ye naa duŋ fo a ka ntolu je komiŋ ko saayiŋ ali niŋ wondoŋolu le be teeriɲooyaa la. Saayiŋ a ka munta a bi naa keeri keeri la ntolu la kuwo le la. Ntolu la kuwo a te a muta la baake. Ntolu la kuwo maŋ a safu baake. Because ntolu la mansalu niŋ wondoŋolu le ka ke teeroo ti. Ntolu naata maŋ ke kiliŋ ti. So i bi naa je la saayiŋ koleyaa le mu. Sénégal te ntolu nafaa la. Casamance miŋ mu ntolu faŋo le baadiŋ na sotuŋolu ti. Wolu fanaŋ fele ti saayiŋ i maŋ n na kuwo wara. I maŋ n na kuwo muta bulu fula la. Saayiŋ ntolu be tara la wo dinkoo le kono. Niŋ Casamance ye i la booda soroŋ, Gambia diŋo te kana la. Sénégal baluu te wo bulu miŋ be a tinna la i be Gambia so la i ye baluu. Sénégal ka n balundi le, i buka n balundi. Niŋ ntolu maŋ na tiyolu cika ŋa i samba jee to, itolu buka feŋ dii naŋ ntolu la. Aniŋ ntolu la bii naa naata nafaa la baluwo la karoo la. Casamance nuwolu le mu banku kiliŋo ti. Bankoo miŋ ye a loŋ ko daali i ka feŋo faliŋ noo, i ka baluu noo, i la bankoo beteyaata, i niŋ Gambia la bankoo beteyaata le. Sénégal mu keɲe bankoo le ti. Niŋ ntolu maŋ wolu so, wolu buka ntolu so noo. Ntolu le niŋ Casamance si ɲoo so noo. Saayiŋ niŋ bii hatred naata fo jee soronta, Gambia be bataa la le ko. I la feŋ te waafi la Casamance, i la feŋ te duŋ na Casamance. Sénégal i bi taa waafi la wolu to, anduŋ a te continuer la waafi la. Because wolu bi naa baluu la ntolu le la. Be pare n ka naa moo fuuriŋolu je, i ka tara internetoo kono, i ka tara comment kaŋ, i ka a fo ko Salif Sadio, ite, you are a criminal. Wallahi, ite be wo fo la tubaabuduu jaŋ ne to, woto i be tara la Gambia le i ka wo fo. Woto fake profile, woto ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i nene maŋ taama, i buka taama, i bi taa la muntoo le? Ite buka taama, ite bi taa muntoo le? I bi taa banku jumaa le? I faamaa miŋ faŋ mu i faamaa ti faŋo, wo te haɲira faŋo, a ye taa loo fooɲi faŋo kono a ye wo fo. Because niŋ i ye a jiibee, niŋ i ko ko, haa, i ye a loŋ talentee miŋ bee faŋo bota naŋ Casamance, majority be liviriŋ fooɲi le. Doolu faŋolu be kombo kono faŋo, wolu te haɲira i ye taa loo fooɲi, i ko i ka Salif Sadio le fo. Niŋ i ko i be a fo la Salif Sadio, i be a fo la a baadiŋolu bi, i te comfortable noo la fooɲi faŋo kono ka wo faŋo fo jee. I ka loo i ka a fo ko, ite mu criminal. I faamaa kumandi a ye taa jee to, a ye taa a fo i ye. Ite mu dindiŋo le ti foloo. Maybe tuma doo i faa fulaŋo le mu Salif Sadio ti, a ye taa jee to. I ye a je niŋ i diyaamuta teŋ pay ko, i ye a je buka Salif Sadio, ite faŋo ŋa a miira i ka Salif Sadio support, you are a fan of Salif Sadio. I ye a je, we are talking about the context of this issue, the peace. Peace. I ye Gambiyandiŋ jelu le muta ɲiŋ Casamance kono jaŋ? I ye a miira i mu Sénégalais le ti. Niŋ i maŋ i la identity fintindi, i buka a loŋ ko ite mu Gambiyanoo le ti. Doolu yankankatita wo le to. Doolu teeroolu soto minnu ye a loŋ ko i taata nuŋ Casamance le, i muta wo to. I ye a miira ko ite mu Sénégalais le ti, i naata investigation o la. Haa? Ite mu Sénégal ti, i naata investigation o la. Gambiyandiŋo niŋ Gambiyandiŋo le ka duŋ noo Casamance kono, a ye comfortable dii naŋ Sénégalais diŋo ti. Saayiŋ niŋ wo soboo naata, itolu la ennemi, ntolu niŋ wolu le mu teeroo ti. Itolu la ennemi, ntolu niŋ wolu le niŋ artistoolu ka stadiumolu fara. Itolu la ennemi, ntolu le niŋ wolu mansalu ka duŋ ɲoo bulu. Haa? Be pare, a kamfaata le de. Salif Sadio kamfaata le de. A ye miŋ tandi wo le mu ti ko a be faniyaa la. Atolu le tooɲindiroo ke de. Aniŋ Gambia nene maŋ feŋ soto, ɲoo soto feŋ na. N ka naa n ka moolu jiiyaa minnu ka taa i ka boyi itolu kaŋ. I ka boyi i ka muŋ ne la? Fo Adama Barrow le ye i kii? Saayiŋ ite la miiroo to, niŋ ite ye Barrow fan, i ye a loŋ ko Barrow maŋ itolu kii puru i ye taa boyi Salif Sadio kaŋ. Woto ɲiŋ ECOWAS miŋ be Gambia, i be jumaa le tooyaa jee? Jumaa le ye alert ka sii jee? Ŋa a miira Barrow le ye alert ka sii jee, aniŋ a la government bee. So niŋ bii ite ye moolu bondi naŋ banku doo kaŋ, i naata n na bankoo kaŋ, i taata i boyita ɲinnu kaŋ, soboo bi naa la, cootoo bi naa, hatred bi naa, fo faaroolu le ka finti, kiiti kesoolu le ka tomboŋ suwo kono. Fo a faŋo la foroo to, Salif Sadio, a ko i lafita ka Gambia ke war zone ne ti. Arena. Ka be wo to ka keloo ke wo dulaa to. Fo moo doolu taata caari i la wo dulaa to jee to, i ka taa i bori ka i la tiyoolu niŋ i la kuwolu bula jee to. I ye a je ntolu mu naafikoolu le ti. Gambiyanoo fitinoo le ka diyaa a ye. A maŋ, Gambiyanoo maŋ lafi peace kuwo la de. Gambiyanoo ka lafi naafikayaa kuwo la. A ka keloo niŋ naafikayaa niŋ fitina kuwo niŋ janjaŋo le enjoy dii naŋ peace ti. Muŋ ne i maŋ a je n na internetolu kono jaŋ? Niŋ bii Imam Fati ɲolu niŋ Ba Kawsu ɲolu niŋ Sekebu ɲolu be kawandoo la, moo jelu le ka wolu view? Moo 7 na ka wolu view jee. Because Gambianoo buka lafi ka Ala kuwo moyi, ka naa je a ɲoŋ naafikoo a maŋ soto. Aduŋ alikiyaama i be a juufara la fo labaŋ ye waaru faŋo. Ala be kuu ke la Gambianoo la alikiyaama, a be a juufara fo ye waaru faŋo. I ka a je le bii kawandoo la internetoo kono. I nene te a je la Gambianoo le taa ye thousands of view dii Ba Kawsu la woto, Imam Fati la woto, Seke bula internet kono. I nene te wo je la. 7 ne be a view la, 8 ne be a view la. Aduŋ bii mu arjumoo le ti. Taa i la kawandoo le be jee. I ye a je i be moo jelu le wo view. A maŋ tambi even 5000 faŋo la faŋ. Niŋ a meeta internetoo kono ka 10,000 faŋo a piyandi faŋ. Niŋ wolu be kawandoo la Ala kuwo la, i buka Gambianoo tara wo to. Niŋ i be diyaamoo la komi like maslaha diyaamoo, Gambia m bee mu kiliŋ ne ti, ali ŋa peace maintain, i si a je Gambia ye taa ɲaato, Alamaa Gambia bless la, may God bless Gambia. Niŋ i ka wo siifaa fo i la Facebook live o kono, moo te i jiibee la. No, bari niŋ a naata ke kaari baa neŋ, Duusaanoo baa neŋ, Adama baa neŋ, Fatimata Baa Baroo ke jansoo ti jee. I ye kata naŋ, i ye ɲapi Imam Fati kaŋ, i ye wo sika santo, i ye a feteŋ naŋ, i ye a tamoo kati, i ye Ba Kawsu ŋaŋaa fara, i ye ɲiŋ baa neŋ, i ye tii, i ye furufuru Mama Jabaloo kono, i ye bo jee to, i ye taa Amat Samba yaa, i ye QCell saba naŋ, i ye wolu fara, i ye kuu baa kataŋolu fo Islamoo against, i ye naa i wuli i ye ɲapi kiliŋ kaŋ. Tii jee doroŋ. Within 5 minutes, miŋ be view la ka taa 300 to 400,000. Because Gambianoo, niŋ i lafita a la naafikiyaa la, no, ko a mu baataroo le ti. Fitinoo mala doroŋ. I be Gambianoo je la a ka naa a ka wo le source baake. A ka wo le source baake. Wo moo le bo miŋ ka baanendiroo ke internetoo kono jaŋ. M buka lafi ka a too fo faŋ, bari m batu ŋa a fo rek. Adamo. Wo mu Senegal ti. Wo ka miŋ fo a daa la faŋ, wo la programoo internetoo kono niŋ fenkoo kono. A maŋ moo kumandi. A maŋ moo kumandi taa jiibee. Muŋ ne ka Gambianoo wulindi ka i samba Adamo la video to, ka taa ka a jiibee, fo i ka Adamo follow, fo i ka ke a la fansoo ti? A ka kumoo miŋ fo, jeene kuwo, wo ka diyaa i tuloo ye. Niŋ a be a la moolu baaneŋ kaŋ, wo ka diyaa i ye. A la baanendiroo ka diyaa i ye. I ka a follow. Wo moo miŋ ka wo jiibee, niŋ a be online, ka taa fo 26,000. Sometimes 26.2 thousand. Moo miŋ ka wo follow. Gambianoo taata jee to, m maŋ a loŋ a ye muŋ ne fo. I taata i ye a naw wo dulaa to. Kabiriŋ i ye a naw to, a ye Gambia bee baa neŋ. I naata i ye n inbox no, yaa somebody, i ye a loŋ i maŋ wo boo je miŋ ka diyaamoo ke social media, TikTok niŋ Instagram, i ka a fo a ye Adamo. A ye Gambia bee baa neŋ, ali ɲanta diyaamu la ɲiŋ kuwo la de. N ko a ye le ko a foota n na le, a maŋ maa. Wo ɲanta miŋ faŋo fo la, a ye domondiŋo le fo de. Wo, bii niŋ wo be jaŋ, m be a fo la, niŋ ŋa wo faŋo je faŋ, m be a fo la ko i la IBAN-oo dii n na. I la IBAN-oo dii n na. Ŋa kodoo transfer i la account-oo kono pour i ye credit-oo saŋ ka live ke kuu ke. Ka Gambianoo baa neŋ. Because no, niŋ Ba Kawsu be kawandiroo la, Imam Fati be kawandiroo la, n te a jiibee la. Niŋ kuu kendoo be fo kaŋ Gambia kuwo to, m buka taa n ka wolu jiibee, m buka i siyaa. Bari niŋ baanendiroo be daameŋ, jeenoo be daameŋ, n ka wo le fandi baake. Aduŋ n ka wo le follow baake, n ka wo page-oo le follow baake. Kabiriŋ a ye n baa neŋ tumoo miŋ na, n ko n faa, wala, ɲiŋ beteyaata baake. Because caka kuwo be daameŋ, jeenoo be daameŋ, Gambianoo ka jee le follow baake. Ɲoŋ naafikoo aniŋ seetaanoo a maŋ soto. A foota n na le, a maŋ maa. A ka miŋ ke Gambianoo la faŋ, niŋ a ye Gambia baa neŋ. Fo a ye maŋ, niŋ a ye nte baa neŋ, m be wo salindi la n jusoo la le, n ko n ka taa solidarity ke ka atolu moo fuuriŋ siifaa le. Nte te wo ke la. Niŋ a ye n baa neŋ, a foota n na le, a maŋ maa. N ko atolu le ka a follow. Muŋ na n ko, i ka moo miŋ follow, aniŋ i buka miŋ follow, miŋ ka a follow, wo le la haajoo be jee, nte la haaju te jee, nte buka a follow, miŋ ka a follow, a be wo le la. So i ye Gambianoo je le, jeenoo be daameŋ. N ko i ko bii niŋ i lafita faŋ moolu ka i follow internet, page-oo create rek, i ka jeene kuwo fo. Moolu minnu be view la. Labaŋ faŋ i be teeroo niŋ soto la wo koota. Duniyaa filita. No, duniyaa maŋ fiti, moolu filita. Bii ite page-oo create, i ka jeene kuwo fo i daa. Minnu be i follow la, wolu be siyaa la. I ka moolu baa neŋ, minnu be i follow la ka siyaa. Bari negotiation, haa, Ala ko, kiilaa ko, haa, i ye a loŋ, alikiyaama. I be jiibee doroŋ. Ala ko, kiilaa ko, n ko ɲiŋ ka kuma fo. Bari taa politikoo dimbaa mala doroŋ. Tribalism perform. Minnu be view la, a be siyaa la baake. So Gambianoo naafikoo le mu a ti. Haasidoo le mu a ti. Ate ka baluu noo le la, a tuloo ka baluu noo le la, a ɲaa kesoo ka baluu noo le la, a sondomoo a ka a balundi noo le la. Ite nene be naa ye Facebook boring, niŋ i lafita i la boring na Facebook, Ala kuwo fo jaŋ rek. Niŋ i ka Ala kuwo fo ite, you are boring. Bari niŋ ite mu moo ti miŋ ka ustaasoolu baa neŋ, i mu moo ti miŋ ka politicianoolu baa neŋ, i mu moo ti miŋ ka jeene kuwo fo, i mu moo ti miŋ ka moolu expose, ka moolu juwolu tandi internet, ite le be followersoolu soto la baake. Ite le be followersoolu soto la baake. So ntolu la ŋaniya sunkaŋo, wo le ye a saabu Ala ye ntolu dundi wo dinkoo kono, a ye n bula fudundiŋolu kono, a taata Senegal ŋaŋaaya, a ye n landi tankaa kono. Muŋ ne i maŋ a je m be laariŋ Senegal kono. Wo dulaa to m buka seek because n daŋo le dooyaata. Niŋ i ko i be diyaŋo le ke, i ye n ɲimi wo dulaa to, i ye tayi konoto jee. Wo doroŋ ne be jee. N te feŋ mara la fo abadan. Because n maŋ feŋ mara, n maŋ lafi feŋ na, feŋ maŋ lafi n na, ŋaniyo le tolita, a sunkanta, a buka kuu noo, a dibita, a finta, a kuliyaata, a kooloo kono bee niŋ ŋaniŋo. A siyo maŋ diyaa. So wo le ye a saabu ntolu n buka mala. Anduŋ niŋ i naata tubaabu duu jaŋ, Gambiyanoo be daa daa, i ka a loŋ ko a be jee le. Wo le ye a tinna n ka a fo de ko ntolu ɲiŋ Gambian group taaɲooyaa, ŋa minnu dandaa la, wolu ye a stop le. Wolu ko n ɲe ko tooɲaa le, Gambiyanoo niŋ i niŋ a ka boyi tubaabu duu jaŋ, i ka tardee le. Because a ŋaniyo faŋo dammaa dammaa mu alifatiya fiŋo le mu a ti. Ntolu bee mu mooroo le ti. Ite miŋ ka n jiibee mu mooroo le ti, nte miŋ be diyaamu kaŋ jee mu mooroo le ti. Faatoo le ye a ma mooriyaa mu ɲiŋ ne ti dammaa. Haa, kalaata, i ye safeeroo ke kaatumoo, wo dammaa le mooriyaa ti. Ntolu la mooriyaa n ka a samba ŋaniyoo le la. Gambiyanoo niŋ a ŋaniyoo loo i la kuwo kaŋ rek a buka baraka. Wo le ye a munna i maŋ a je. Niŋ ŋa ŋaniyoo laa fitinoo kaŋ rek, wo le ka waajabi a bee ti. Kayira kuwo niŋ i ye a soto, niŋ i ye a fo Gambiyanoo rek a bee tiɲaa. Muŋ ne ye wo saabu? Ŋaniyoo le sunkanta, a chronique ta le, a tolita fo labaŋ faŋ niŋ ŋa a flash i la kuwo to, i la kayira kuwo to a buka taa ɲaama. Moo jelu le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i la kayira kuwo fo moo ye a buka taa? A buka taa. I taata tubaabu duu karoo kara, i taata i ka Gambiyanoo daajikoo tara jee le, a be siiriŋ a ka a batu. N buka mee dulaa to. N maŋ guarantee, ntolu we are a fake product. N taata daa woo daa i ka n daajikoo loŋ ne. N taata daa woo daa i ka n daajikoo je le. N taata daa woo daa i ka n maakaŋo moyi le. N taata daa woo daa i buka suturoo je wo dulaa to. Haa? Ŋaniyoo sunkanta wo kaŋ. Ite ye miŋ soto, niŋ nte maŋ wo soto, ŋaniyoo de te. Ite ye miŋ soto, niŋ nte maŋ wo soto, ŋa taa ŋa i tiɲaa dulaa doo to. Hani i ye i la kodoo dookuu i taroo kaŋ, niŋ n taata dulaa doo to, niŋ i mu kewo ti ŋa a fo ko ɲiŋ, a ka homosexual yaa le ke, a ka kodoo soto jaŋ. Niŋ i mu musoo ti, a ka i la faanoo le dookundi, i keesoo kodoo le, i ka i la buŋo loo. Wo le bi jee de, hani i ka dansa doo le fo, Gambiyanoo si a try, a ye duŋ i la sotoo kono, a ye i la sotoo kisikisi, a bee korob. Niŋ a ye a bee korob pour ite kana feŋ je a la. Bari kuuroo te koo noo la jee, a be koo la alikiyaama le. M bee bi taa alikiyaama, ŋa taa ŋa loo Ala ɲaatiliŋo le, i si duniyaa bee kiitindi ntolu ŋa labaŋ. Gambiyanoo, wo le be last la. I be wo le last kiitindi la. Because Ala be a fo la ko, n ko ŋa atolu daa le, ali be nuŋ duniyaa, atolu ko atolu le duniyaa daa. I ka a miira faŋ, atolu le faŋo ye nte daa. Haa, duniyaa be moolu bee kiitindi fo Gambiyanoo, ate le be last la naŋ. Niŋ a naata naŋ a futata, i ka a ko ite ye muŋ ne baara, i ye a fo ko, wallahi, nte ŋa a je le hadamadiŋo le minnu be i daa, moo woo moo daajika kiliŋ ne be i la. Doolu mu naafikoolu ti, bankoo doolu mu haasidoo ti. Ntolu ŋa haasidiyaa soto, ŋa naafikayaa soto. N ka mooriyaa ke, n ka jalaŋolu taamandi, n ka kumandiŋ sindoo ke, n ka dukudukuroo ke, n ka dulaalu bee tiɲaa. Hani moolu minnu bota kono kiliŋ si a try ŋa soboo dundi jee ŋa a bee tiɲaa. Ntolu le be wo ɲaama. Very bad country. Waati doo niŋ a diyaata fo i ka ŋaaɲaa le ko ite mu Gambiyanoo le ti. Wo buka baayi, wo mu hadamadiŋyaa le ti. Bari saŋo kono ka ŋaaɲaa ko ite mu Gambiyanoo le ti. Niŋ i ŋaaɲaata siiɲaa kiliŋ, saŋo ka taa le baŋ take i buka proud noo ɲiŋ bankoo la kuwo la. Because a maŋ beteyaa. I si naa moo doo je be tubaabu duu jaŋ. I be suturoo la. Ka a soto suturoo kono ka i deŋ. Because Gambia a yelemata le fo labaŋ niŋ i ye a loŋ ko i ka a soto i ka i faa le daaka. Ɲiŋ bankoo buka baraka. A buka baraka. A maŋ beteyaa. Waati doo i kana sii Ala ye moo kii naŋ a ko i ko taa i diyaamu sambandi naŋ a la moolu ye ko i maŋ beteyaa wo le ye a tinna ŋa i tu jaŋ. Ala te wo ke la, wo kaaɲanta le, annabiyomoolu bundaa soronta le saayiŋ. Saayiŋ i be sii la le, movementoo jiibee, i ye a fantasize ko, ite ye a miira bii niŋ annabiyomoo ɲanta naa la le. He, wo ye kuu jamaa le soto a be miŋ fo la Afrika la kuwo to, saakantuma Gambia la kuwo to. Niŋ annabiyom doo le ɲanta naa la nuŋ, a banta le de, bari niŋ doo le ɲanta naa la. Dookuwo be wo bulu. A be a fo la ko Ala be kaŋ faariŋ minnu kamma bii jaŋ, wo le mu Afrika ti. Tubaaboolu niŋ, tubaaboolu Ala maŋ kaŋ faa wolu kamma baake. Afrikanoo le ŋaniyo sunkanta ka tambi tubaaboo ti wayi. Niŋ i ko i be diyaamu le ko haa, i ye a loŋ kaafiroolu, Ala ye wolu bless le. Feŋ te wolu bulu alikiyaama. Moo fiŋo la haasidiyankuwo je. Niŋ tubaaboo ka taa dookuwo le la. A la buŋo joo luwaasoo. Biloolu be a kunto, kuraŋolu niŋ takisoolu. A ka i joo, niŋ moo fiŋo naata naŋ jaŋ, a fanaŋ ka taa wo dookuwo le. Bari moo fiŋo ka a fo ko ite be tubaaboolu ye a rikita le, tooɲaa le mu. N maŋ bala wo la, i naata Afrika le, i ye a bee bii, i naata i ye a dadaa. N maŋ bala wo la. Bari wo tubaabu kiliŋo i naata miŋ tara a la bankoo kaŋ jaŋ, a ka taa dookuwo le la somandaa. I ka a joo a la salary la. A ka a la buŋo joo, a ka a la kuraŋo joo, a ka a la tax joo, a ka a la feŋolu bee joo. So niŋ ite naata naŋ jaŋ, ite ye janjaŋ ɲiiɲaa de, i hakkiloo ka dooyaa, i buka a je komiŋ ko i niŋ tubaaboo bee ka taa dookuwo la, ka ali la tax joo jaŋ. Be pare i ka a fo ko a tubaaboolu Ala ye i so duniyaa la. Niŋ i faata i taata alikiyaama, feŋ te i jee to. Ite le ye wo loŋ ka tambi Ala ti ko feŋ te i jee to. Ntolu haasidoolu niŋ naafikoolu moofinkundaa, ntolu le ka Kuraanoo karaŋ. Niŋ ŋa Kuraanoo karaŋ, dammaŋolu ka kawandoolu yelemandi, yelemandi. Haa, i ye a loŋ somebody, niŋ ite mu artistoo ti, Ala ye a loŋ ko i be ke la artistoo ti le. Niŋ i mu activistoo ti, Ala ye wo loŋ ne. Ala ye wo safee le fo a pareeta, ko ite be ke la wo ti le. Ala ye miŋ safee ko joŋo be ke la miŋ ti, i te bàyyi la fo i si ke wo ti. I ye naa toŋ koteke ka naa fo ko haa, ite mu kaafiroo ti, niŋ i maŋ ɲiŋ bula, i maŋ tuubi, i be faa la le. Ŋa a moyi ite kiliŋo le ka kawandoo ke, ko Ala ye i ke ɲiŋ ne ti. Because of ite Islaamoo le karaŋ, i ko Ala ye nte ke imaamoo le ti. Niŋ Ala ye ɲiŋ doŋ ke artistoo ti duŋ, Ala ye ɲiŋ doŋ ke politicienoo ti duŋ, muŋ ne i ka lafi ka politicienoo taa corrupt, i ye artistoo taa corrupt, i ka imaamoo taa londi? Anduŋ i faŋ ko Ala ko a ye duniyaa daa le, moo wo moo be ke la miŋ ti a ye wo bee safee le a pareeta. N ka kuwolu ɲaa la tomboŋ. Be pare niŋ tubaaboolu, ntolu ka a loŋ Kuraanoo kono miŋ be jee. Ala ko i kana a fo kaari be duŋ na jahannama. Ala ko i kana kaari judge. Atelu be londiŋ kuwo bee. Bari hani ko bii n ka wo Kuraanoo against le, n ka a fo moolu ko ite mu kaafiroo le ti. So niŋ tubaaboo bii, a ka moo maakoyi. Tubaaboo daa te siiɲoo tooroo to. Tubaaboo ye miŋ soto, a wo le soto. I ka tubaaboo je le faŋ, hani i la système mouvement o faŋ, niŋ i ye a jiibee i ka a loŋ ko ɲinnu maŋ lafi ribaa domoo la. I ka a je le i la bitikoolu bee to, i ye i baŋ ne fo labaŋo faŋo. I la sopoolu to, niŋ i taata sandiroo la jee to, i ka risitoo bondi le. Niŋ i ye feŋo saŋ talaa la, risitoo ka a tandi ko ɲiŋ ne mu talaa ti, i ye a saŋ wo le la, anduŋ ɲiŋ ne mu i la faliŋo ti, ɲiŋ ne mu i la risitoo ti. Puru ɲiŋ kamma i bee ka seneyaa domo, i bee ka baluu seneyaa la, i bee ka tu seneyaa kono. Bari ntolu moo finkundaa, receipt le be wo to. A bee mu muŋ ne ti, ka ɲoo taroo domo. I ye i la kodoo dii moo la, a ye a domo. I ye moo sindi palaasoo to puru a ye i mara, a ka i nakareyaa. Doolu ka i stab back, i ka i fuuhal. Moo doolu bi jee, i ka i la country muta, i ka a waafi. I ka i la naafuloo muta, i ka a taa i bulu. I ka i la bagaasoolu waafi. Ali be i denna feŋo, i ka a bee cancaŋ, i ka a bee tiɲaa. N ka naa sii jaŋ ka a fo ko tubaaboolu niŋ wolu faata alikiyaama feŋ te i je to. I be imaamoolu minnu jani la alikiyaama, i te wo tubaaboo jani la, fo i maŋ wo loŋ. I be imaamoo miŋ jani la, miŋ ye a loŋ ko n bee be jikiriŋ ne ko itolu le mu ntolu la torchlight-oo ti, itolu le mu n na torsoo ti, n na luusoo nakandiyo ti. I be janoo miŋ ke la ntolu Islam kundaa la, i te wo ke la tubaaboo la. Fo i maŋ wo loŋ, i te wo ke la tubaaboo la. I te wo ke la tubaaboo la. Kaafiroolu te baŋ na moo finkundaa, i te baŋ na tubaabu kundaa. Bari n ka lafi ka tubaabu kundaa ɲuka jahannamoo kono, ko ntolu la m bila si bii ko be diyaamu le ko Black Lives Matter. What is matter here? Maŋ beteyaa, ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ. A maŋ beteyaa. The opposite of white, it has to be a black. Niŋ i ye a moyi feŋ fiŋo, feŋ fiŋo la opposite mu muŋ ne ti, wo le mu koyimaa ti. So niŋ tubaaboo baloo koyita, a konoo ɲanta fiŋ na le. Niŋ ntolu baloo finta, ntolu konoo ɲanta koyi la le. Bari tubaaboo be koyiriŋ, a ŋaniyoo seneyaata wo kaŋ. Haa? Niŋ a maŋ miŋ dookuu, a buka soŋ a domo la. Bari ntolu moo fiŋo. Tubaaboo si kodoo tomboŋ bii, a ye loo a ɲaa kalaŋ kalaŋ. Woto tubaaboo ne ye a bii, i ye a bula feŋo saŋo la, a ye taa feŋo saŋ, a niŋ a la faliŋo bee dii i la. I ye tubaaboo je, a ye i maakoyi kayitoolu to. I ye tubaaboo je, a ye loo i kooma, a ye i niŋ i la family bee maakoyi. I ko wo maŋ beteyaa. Ite moo fintoo, ite be haraburiŋ, i be jarabiriŋ, ite maŋ wasa, ite hadu, i hasidiyaata. Be pare ite maŋ miŋ soto, niŋ doolu ye wo soto, i ko haa, Ala ye i so duniyaa la. I ye a je le alikiyaama ntolu be tara la, n be tara la kooma le. Ŋa miŋ tiɲaa siiɲooyaa to, fo wo dammaa kaaɲanta le. Ŋa miŋ tiɲaa futuwolu to, wo dammaa kaaɲanta le. Ŋa miŋ tiɲaa baadiyaa to, wo dammaa kaaɲanta le. Ŋa ɲoo kaatume, ŋa ɲoo dabari, ŋa ɲoo korite, wo dammaa kaaɲanta le. Kooma kuŋo faŋo, wo dammaa kaaɲanta le. N maŋ a fo tubaaboolu buka a ke. A be hadamadiŋ kundaa bee le. Bari niŋ i ko majority, ntolu sinsiŋ faa i ka wo le yoro naani jahannamoo kono. Tubaaboolu ye a, niŋ i be sinsiŋ faa yoro naani la, woto ŋa a miira talantee bee. Niŋ banku muumee sinsiŋ ɲaa faa kiliŋ, i be wo le duŋ la jahannama. Bari ntolu yaa Afrika, woto banku muumewo miŋ be komiŋ Gambia ɲolu ɲaa faŋo, sinsiŋ ɲaa 10 i be wo le duŋ la jahannama. Alamaa Ala ye n bee maakoyi. Alamaa Ala ye n sutura. Bari ŋaniyoo sunkanta baake, a maŋ beteyaa. Fitina maloo le ka diyaa ntolu ye. Wo le ye a tinna Afrika niŋ keloo boyita to kidoo, n dammaa le ka ɲoo fara fara. Be pare tubaaboolu ka naa le pilenoo jindi i la moolu tomboŋ i ye seendi naŋ Afrika, ntolu dammaa ye ɲoo domo, hani saayiŋ n maŋ kuni. Hani saayiŋ n maŋ kuni. N maŋ kuni. I nene baa maŋ tubaabu duu jaŋ, keloo dunta ɲoo to jaŋ. Wo daŋita le. Saayiŋ jaŋ hani moo wo moo kuŋo camcamta Afrika faŋ, i ka naa le i ye i la moolu cika i ye seendi naŋ. Bari ntolu yaa, n dammaa le ka kidoo cika. A to niŋ helicopter jiita, pilenoo jiita, n ka kidoolu stop le foloo. I la UN-o le naa, i ye i la moolu bee koo, i ye i bee tomboŋ jee paa. I ye a fo moolu ka, ali si ali ɲoo faa. N dammaalu ka ɲoo faa. Can you imagine? Afrikanoo mana ke miira ɲaadii le ɲiŋ. Hakkiloo. Bari i ye a je, tubaaboolu, they are not our enemy. I maŋ ke n na enemy ti. Bari ite ye a loŋ ko tubaaboolu maŋ lafi Afrika la taa ɲaato la. Muŋ na i te teriɲooyaa kuntu la? Hani kabii ite ye a loŋ ko i maŋ lafi ntolu ŋa taa ɲaato. I niŋ i be associate kaŋ hani kabii. Jumaa le mu toolee ti? I ko haa tubaaboolu maŋ lafi ntolu. Bari wolu fele te bii bi taa kaŋ. Ite luŋo miŋ na ɲaamaatoo ye a loŋ ko ate maŋ kendeyaa, i si a loŋ wo luŋo ate jarata. Ɲaamaatoo ye a loŋ luŋ wo luŋ ko nte ɲaamaata le, i si a loŋ wo luŋo le ate kendeyaata. Niŋ ite ye a loŋ ko tubaaboolu maŋ lafi Afrika, muŋ na ali bi jee hani saayiŋ niŋ i ka associate, ali ka ke best friends olu ti teeroolu. Niŋ i ko be diyaamu le ko Angleterre le colony. Angleterre itelu le n na best partner ti. Our partnership. Partnership. Huh? Chinese olu fanaŋ ye naa i duŋ kotoke, ko Chinese o niŋ Gambian o, waati jumaa le wolu denta cosaanoo la? Chinese o niŋ Gambian o, woto Chinese o niŋ African o, waati jumaa le ntolu ko ntolu le mu cosaanoolu ti, ntolu le mu baadiŋolu ti? N maŋ kiliŋ, n fatata le. Fo n be wo fo la n maŋ faa, n ka naa je Chinese olu ko itolu ka ntolu la kutiiroolu le taa niŋ na kutiiri baa niŋ kutiirindiŋolu taa. Baadiŋyaa ye kanoo le. Baadiŋyaa naata kanoo le la. N ka naa je Chinese olu ko itolu ka ntolu la musu baajuloolu dundi cosaanoo. Chinese olu. Wallaahi, billaahi, wallaahi, tallaahi. Non, africain, non. Africain. Je. Chinese le nana kutiroo taa. I maŋ feŋ tu jee. I ye moolu la baadaayaa bee taa. I ye moolu la faroo kono bee taa. I ye moolu la timbalu bee yoroŋ naani. I ye kompaniolu fix. I ye n na moo fiŋolu muta boyi ka i dookundi ka i buutee jee to. I ka Chinese o je le a niŋ a la own kidoo naa bankoo kaŋ. Bee pare saayiŋ i ka naa kutiroo le taa. I ko i ka n na cosaan denkiloo le taa. Baadiŋyaa ye kanoo le. Baadiŋyaa na. Moo, Cincoŋ niŋ ntolu baadiŋyaa. Bari billaahi Gambiyanoo lom toolewo ti. No. Ha! No. No, nte kuni na, it's finished. Finito, è finito. Ora è finito. Adesso è finito. E non c'è tempo, è finito. Perché è cinese venire l'Africa, della Gambia, a cambiare la tradizione, la cultura, è finito. Noi testa non è lavoro, è bloccato. Africano testa non è lavorare, è bloccato. E non è lavoro duro. Ye, n ko ŋa naa je boyi Chinese olu. Wo kamma niŋ faŋo to duŋ, miŋ faŋo niŋ i be tantaŋ kosoo. Ali maakoyi a too la jaŋ, moo jamaa wo video je. N ko niŋ i ye Chinese o je a be a kaŋ. Teŋ, teŋ, ka duŋ, kaŋ. Teŋ, teŋ, ka duŋ, kaŋ. Baadiŋyaa le kanoo le. Baadiŋyaa naata kanoo le la. Ko n faŋ, bari alitolu, ali ŋa wuli de, sii be siita wuli de, bisaadi saayiŋ n na cosaanoo be wolu buusi ka n bulu. I taata Senegal fanaŋ, ɲiŋ Chinese olu taata taasi mbatasi la. Rek, rek, nte de, rek, tanka bure, tanka bure. Run, run, ɲiŋ Chinese musundiŋo a tewo kati fo a topita. I la China bankoo kaŋ. Saayiŋ miŋ tuta nte ŋa a miira saayiŋ n na musoolu faŋ wuluu ɲaŋo, i bi naa wo le faŋo taa la. Saayiŋ ntolu, niŋ ŋa n na musoolu konomaa jaŋ, saayiŋ i ka deliver China jee to. Because saayiŋ konomaa faŋo saayiŋ a te naa ke la Gambia. I be i la musoo konomaa la, kono tara musoo la, i ye a moyi ko a diŋo wuluuta China le. Ate faŋo boomaa be Africa. Wo le bi jee saayiŋ ka m bee saŋ ka n samba. Non, bari africain. Hein, est-ce que moi, testa è maintenant travail? Hein? Toi, mais. La hajji la. Hay, xam na tey. Ma waaru. Non, mi jommi. Est-ce que enen, onon, fii, onon, hoore mon ɗen, hoore mon ɗen no heewi? Menen, men heɓa gandal. Non, wallahi, a sikka ko men feetuɗo. African jo min sa, mi ƴa fii amen, nte waati doo faŋ, i ye a loŋ kuu doo doo n be siiriŋ, ŋa a je Chinese o naata. M maŋ a loŋ, ŋa a miira n taara buffet, comme ɲiŋ Chinese restaurant to, buffet. N taata le n be siiriŋ jee, n be kacaa kaŋ. Like, n ka a je ko n lafita feŋ doo la, bari n ka a je ko ntolu buka totoo domo de, ntolu daa te totoo to de. Minen men ɲaabataa totiiru, e goŋiiru, e sulumeeru, e kay, men gay duŋ noŋ gay ko tewo amen. Ay ka men yiɗi ɗum. Afrika sa yehi Gambie, sulumeeru amen gasi. E nagge kadi, e beewa. Eyo, n ka a je ko ntolu buka totoo domo de. A ko non, wo ti jaŋ, jaŋo kay, lamb le bi jaŋ, saajiyolu niŋ kuwolu. A ye n sama, a ko n ye ko, i bota mun to, n ko a ye n bota Gambia. A ko Gambia, n ko haa, a ko n ye ok, nte ŋa Senegal ke le, n nene taata Senegal le, bari n nene maŋ taa Gambia. N ko a ye non, n ko n sonno mo ko non, ite kay fo i si Senegal ke. Haa, Chinese wo Chinese bi jaŋ, ŋa a loŋ ko baadiŋo bi jee le, ŋa a loŋ ne. Bari ali be kuu laa la ntolu kaŋ, janniŋ i be a fo la 2030. 2030, ka a fo 2025, 2026, 2028, woto 2030. Alitolu be kuu laa la ntolu kaŋ. Ali be m baŋ na. I be karoo bee le la. N ko Chinese population fo labaŋ faŋ saayiŋ diŋ jamaa wuluwo ye a stop le, ko moo wo moo diŋ kiliŋ saayiŋ. Government ye a loo wo le to diŋ kiliŋ. Saayiŋ, Chinese olu ye a loŋ ko they are the largest population in the whole world. Ntolu la Africa hena. Domondiŋo miŋ be n bulu, n be a domo kaŋ a maŋ konoo faa, a maŋ sii. Chinese olu be wo fuufuu kaŋ koto, aduŋ ka wuluu ko totoo. Niŋ i ko i be diyaamu le ko, i ye a loŋ kiilaa ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Ne, a ŋa wuluu wo kaaɲaŋ. A ŋa wuluu wo kaaɲaŋ. A ŋa wuluu wo kaaɲaŋ. Niŋ i ko i be diyaamu le ko, i ye a loŋ kiilaa ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Puru Isilaamoo ŋa siyaa. Wo le ye a saabu n buka taa noo. Domoroo maŋ sii, konkoo be moolu la n ka wuluu wuluu la la, niŋ i ko i be diyaamu le ko Samba de a domaŋ domaŋ. Of course, wuluwo ye kaaɲaŋ. Boy, i taata koridaa wo koridaa kono, boy, diŋ 10 ne be wo to, boy, 15, 20. Niŋ i ko bila meŋ ko sunnoo, ɲiŋ sunnoo le be n faa kaŋ. Ɲiŋ sunnoo, wo le be n faa kaŋ de. Niŋ moo wo moo maŋ ɲiŋ fo rek i be caahaanoo la. Niŋ i ko i te wuluu le ko, i ye a loŋ Ala ye moolu daa le, i ko ŋa wuluu, i ko ŋa wuluu ŋa siyaa, i ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Fo ali maŋ a loŋ ɲiŋ wuluu baa faŋo be n batandi kaŋ. A be n batandi kaŋ. I ye taa diŋolu wuluu. Doolu mu criminaloo ti. Doolu mu yahoo yahoo ɲolu ti. Yahoo yahoo boys. Doolu mu jumaa ɲolu ti, imaamoolu ti. Doolu mu marakaasoolu ti. Diŋ jamaa wuluwo, i ka taa moo doolu wuluu le, wo ka ke nimisoo le ti. Wo le a tinna tubaaboolu muŋ ne maati. I si tubaaboo je a ye diŋ fula wuluu, saba wuluu, a ye i bee ke moo ti, hadamadiŋo, a ye i ke moo ti. Anduŋ niŋ tubaaboo ye a diŋo wuluu, a buka a diŋo suusundi sunju nonoo la baake. A ka a diŋo suusundi ɲiŋ nono bitika nonoo le la, wo le mu ɲiŋ daafeŋ nonoo ti. Bari niŋ i ye diŋo suusundi daafeŋ nonoo, wo ka mooyaa ka tambi ntolu ti. Hani tubaaboo, i niŋ a ɲoo saba domondiŋ doroŋ a si sila i la. A ye i yaabula. Niŋ i taata tubaabu koridaa kono, tubaabu dindiŋo je faŋ, a ye i kontoŋ. Niŋ i ko i be a feeyaa la faŋ, i ka a je le faŋ, a ka malu i la, a ka a kuŋo jimi. Waati doo faŋ, i ka a je le faŋ, a ka naka a la moolu bala. Ŋa i je le, i ka malu moolu la, anduŋ i buka i baamaa sunjoolu suusuu baake. Wolu ka ɲiŋ daafeŋ nonoolu le miŋ. Wolu ka ke moo, saayiŋ ntolu minnu ye a loŋ ko n ka ɲapi n baamaa sunjoolu kaŋ. Sanji 1, n be n baamaa sunjoo suusuu la. Sanji 3, n be n baamaa sunjoo suusuu la. Ŋa naa ŋa kabara wo kono, ŋa miira ko niisoo. No, it's an insult. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A ka moolu dimi bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Chinese o, moyi ba tubaaboo. I ka daafeŋ nonoo le suusuu. I ka ɲiŋ keekee to bitika keekee le suusuu. I ka bitika keekee le suusuu. I baamaa ka taa ɲiŋ bitika nonoo le saŋ ne i ka a domo. Hani a tara a be ke la sunjoo nonoo le ti komiŋ ko ate kaari la fo n se n diŋolu suusundi, i ka miŋ suusuu i baamaa baloo bala. Wo mu domondiŋ ne ti. Talantee bee ka bo bitikoo to. Bari ɲolu ka i miira ko moo, i hadamayaata, siiɲoo tooroo i daa te a to. Ka friendsolu disconnect i maŋ wo noo. Ka baadiŋolu tiɲaa i maŋ wo noo. Baadiŋ keloo i buka wo noo. Tubaaboo a ye keebaayaa lomaŋ, a ye taa a fansuŋ privacy ɲini, a fansuŋ baluwo soto. Bari ite niŋ nte, sanji jelu n be suusuu la n baamaa sunjoo bala. Ŋa a bee labara. Sunjoo ka, i faamaa ye naa sunjoo dii dindiŋ walla sunjoo dii dindiŋ. Wallahi, n ko niŋ mu buwaa le ti. Mu buwaa le ti. Ŋa kuu ke n baamaa sunjoo la. Labaŋ faŋ niŋ kumboo to n faamaa ye naa ne koto n ko sunjoo dii dindiŋo la. Ala ye ɲiŋ ne fo. Haa, i be dindiŋo bula a be kumboo la ɲaa baa, ŋa ɲiŋ ɲiŋ konoo faata ɲiŋ dindiŋo kuluubaliyaa doroŋ. Ŋa suusuu, ŋa suusuu fo ŋa siinoo to, i ye taa moo fuurimmaalu ye taa n landi laaraŋo kaŋ. Wo fanaŋ ɲaato domoroo kontoo be moo la, kinoo seeroo naata, haa, ŋa kuniŋ koteke. Ŋa a ke wo le ɲaama sanji kende fula, n be n baamaa sunjoo bala. Hani supermarket nonoolu, n nene moolu nene. Be pare ŋa naa ŋa wuli, m maŋ a bee ke feŋ ti de, anduŋ ko n yaakaaroo ŋa hadamadiŋ nonoo le suusuu. Ŋa a bee ke muŋ ne ti, futuu baŋo, naafikayaa, baadiŋyaa kuntoo. Woto ɲiŋ nonoo n ka miŋ suusuu tenteŋ, i ye a mara n te a bula la baŋ? Ŋa tubaaboolu la lasiiloo nooma. Wo lem de. It's a wisdom. I ye a je fresh kooloo le faŋo be n na tenteŋ. Ali si hakkoo boyindi n ɲe. I ye a mara nte ɲiŋ nonoolu kaaɲaŋ na saayiŋ. Ŋa tubaaboolu la lasiiloo nooma, ŋa wo fanaŋ try. Parce que ntolu n ka ɲiŋ nonoo suuɲaa le, suusuu le. Ŋa a bee ke futuu baŋo ti. Ŋa a bee ke mooriyaa ti. Jalambatoo ti. Kaatumoo, koritewo. Ite ye a soto, m maŋ a soto, ŋaniyoo de, ite be Afrika, i be tubaabu duŋ be Afrika, ŋa i bayi ne, i ye seyi naŋ. Baadiŋ keloo, faadiŋyaa keloo, i ka a mara niisoolu. Boy, n be faadiŋ keloo la, i ka a mara niisoolu. N ka ɲoo kasaara, i ka a mara beeyaŋolu. Anduŋ ɲiŋ tubaaboolu bii, i ka tubaaboo je le, a diŋo be ekooloo to. A diŋo ye miŋ soto ekooloo la resultsoo to, a ye wo le soto. Niŋ a ye kodoo dookuu, a ye miŋ soto, ŋa tubaaboolu je le, i buka baŋ minnu ye a loŋ ko wolu ko niŋ waati doo kodoo faŋo doo adjusté i la accountoo kono, itolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ kodoo dunta jee ɲiŋ ne kamma. Kodoo dunta i la accountoo kono, i maŋ a understand. I ka a fo le ko ɲiŋ kodoo maŋ ke n na kodoo ti. I ka tubaaboo je le faŋ kodoo, niŋ a kafuta a la kodoo kaŋ, a maŋ ke a la kodoo ti, a ka a fo le a te a domo la. Because a maŋ a dookuu. I ka tubaaboo je foroyaa la. Bari ntolu ŋa n baamaa sunjoo suusuu. Anduŋ bii i ka a fo le ko diŋo bota baa le la. Niŋ diŋo barakata a bota baa le la. Saayiŋ ite miŋ ye a loŋ ko i ka i miira, i ka futuu baŋolu ke, i ka wandi dulaalu tiɲaa, i be naafikayaa la. I ye nonoo miŋ suusuu, wo mu muŋ nonoo le ti? Woto i baamaa mu beeyaŋo le ti. I baamaa mu beeyaŋo le ti. Woto i baamaa mu beeyaŋo le ti. Saayiŋ niŋ tubaaboolu ka daafeŋ nonoolu suusuu, wolu ka i miira ko moo. Woto wolu le ye duniyaa mara ko. Wolu le ye duniyaa loŋ. Ite tooleemaa bi jee, i kana fo waa niŋ wolu faata wolu ka taa jahannama. Ite moo fintoo miŋ be futuu baŋolu niŋ kaatumoolu niŋ ŋaniyo sunkaŋolu la jaŋ, kaari ye a soto, ite maŋ a soto, i ŋaniyoo be deteriŋ. I ko i kana moo le batandi jaŋ. Afrika ti taa la. Ɲiŋ te taa la de, hani ŋa a try ko mu, African Union, African leaders, ali be koppa, ali ye ali faŋ bondi tubaaboolu bulu, ntolu maŋ tara tubaabu bulu. Ntolu le be n faŋ bulu. Ŋaniyoo le mu, ɲiŋ ne ɲanta opérer la, surgery ɲanta wo le ke la, ali ŋa taa Turki. Ŋa taa ŋa n sisoolu fara. I ye ɲinnu bondi jee, i ye sewo jusoo ke jee, faloolu niŋ suwolu. I ye wo ke jee, wo koolaa n si naa a loŋ ko kat, tooɲaa, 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 ntolu le faŋo ye problemoo soto. Bari n ka tara siiriŋ jaŋ ka a fo ko, tubaaboolu maŋ lafi ntolu la. Muŋ tubaaboo maŋ lafi ntolu la? Niŋ ite lafita a loŋ na ko tubaaboolu maŋ lafi n na, i maŋ lafi ka wo loŋ, woto i lafita a loŋ na. Ali ŋa taa surgery la, n bee tu. Gambia, Africa, Senegal, a bee tu, Casamance, n bee tu, Guinée Bissau, Mali, n bee tu. Ŋa taa surgery la, n jusoolu fara, i ye i bondi jee to, i ye daafeŋ jusoolu ke jee. Wo taamoo le be a loŋ na ko kat ɲinnu maŋ ntolu mara, because no, ntolu faŋo mu daafeŋolu le ti. Hakiloo. Tubaaboolu niŋ wolu maŋ lafi ntolu ŋa taa, ntolu le ŋa wo loŋ. Saayiŋ tuma la n ŋa wo loŋ, muŋ na n maŋ n faŋ disconnect, n kana n ka n faŋ batandi. Tubaaboolu maŋ batandi, ntolu le maŋ beteyaa. Ɲiŋ ntolu mu daafeŋolu le ti, Ala ye n ke moolu le ti doroŋ, moo image doroŋ. A ye wo le ke jee doroŋ, bari konoto we are an evil. Ntolu mu eviloo le ti. Kaafiri baalu i ka ntolu je, ntolu mu wo le ti. Duniyaa kaafiri baalu, wo le mu Afrika ti. N buka taa hani dulaa. Kuu wo kuu ye a loŋ, n ka ɲoo barama la. Hani kitaaboo miŋ ye a loŋ ko daal Alkuraanoo, a naata naŋ jaŋ pour ka mooyaa dadaa kabiriŋ duniyaa fo alkiyaama. I ka a je le faŋo, minnu faŋo le Alkuraanoo karaŋ baake. I ka wo kawandoo taa, i ka a ke ŋaniŋo ti ka moolu barama la. I ka a judge i ɲanta duŋ na daameŋ to. I ka kawandilaalu je le bii na Islaamoo kono bii. I ka a judge ite ɲanta duŋ na daameŋ to. I ka a je le ka a fo ko ite miŋ ka nte jiibee teŋ, ko niŋ i faata i bi taa jahannama le. Kuraanoo naata pour i kana moolu barama la, moolu kalamutandi. A domaŋ domaŋ moolu, bari i ka i faŋ londi Ala palaasoo to, ko ite le kiilaa keetaa. Ka a fo moolu ye ko i be duŋ na jahannama. Tuma la miŋ na bii i ye moolu la Kuraanoo taa, i ye a ke weaponoo ti ka moolu barama la. N ka ɲoo jaahiliyaa la, n ka ɲoo yankankataa la. Muŋ ne tuta koteke? Because Kuraanoo ye santo feŋ te jee koteke. Moo te Ala ye santo la. Niŋ Kuraanoo mu Ala la kumakaŋo le, muŋ ne be Ala kumakaŋo kaŋ santo? Feŋ te jee. N bee be juuma jee. Bari saayiŋ i ka a je le moolu ka taa n ka karaŋ ka naa naŋ, n ka ɲiŋ Kuraanoo taa, n ka taa n ka ɲoo halaki a la. So tuma la miŋ na saayiŋ Kuraanoo keta weaponoo ti, muŋ ne tuta saayiŋ? Haa? Ali ŋa ɲiŋ nono suusuwolu kaaɲaŋ, ali ŋa ɲiŋ suusuwolu kaaɲaŋ, a kaaɲanta le saayiŋ. Ali ŋa taa ŋa ɲiŋ ninsi nonoolu naati naŋ bii aniŋ bii ɲoolu ŋa i nooni. Ŋa i dindiŋolu la i ye a miŋ. Ŋa wo fanaŋ siloo try, because saayiŋ ntolu ŋa a miŋ ne ŋa a suusuu le, n maŋ ke noo moo ti. Hani saayiŋ ite maŋ karaŋ i faŋo la ko ite maŋ ke noo moo ti. I baamaa sunjoo ye a bee labaari. Haa? Niŋ i baamaa ye n jensoo duŋ faŋo, i buka a loŋ faŋ ko sunjoo be a la. Niŋ a maŋ diyaamu, i musu voice moyi a la, i si a fo kewo le mu a ti, because saayiŋ ɲaato jaŋ bee be fenkeriŋ ne. Haa? Ŋa a bee labaari, hani saayiŋ n maŋ ke noo moo ti. Futuu baŋ, futuu baŋ, daa wo daa m be dulaa. Jaahiliyaa everywhere. Ali bi jee ali be a fo ko tubaaboolu, Ala ye so duniyaa la. Wolu le mu moolu ti ka tambi ntolu ti. Ɲinnu le mooyaa loŋ ka tambi ntolu ti. Siiɲoo tooroo. I si taa tubaaboo la fayiloo kono bee jiibee, nene te siiɲoo tooroo te a la fayiloo kono. Siiɲoo tooroo. Tubaaboo hani a la telefonoo faŋo a buka a mala. A ye volumeolu sesindi a la buŋ kono. Bari moo fiŋo niŋ a maŋ fuuraloo loo i la peraŋo koto. Ay, Wally Seck ki jee, woto Thione Seck, woto Youssou Ndour a maŋ a lipa jee fo i la buŋo la peraŋo ka ciki ciki. Niŋ a maŋ fuuraloo loo i la jonsonoo to, a ye imaamoolu disturb aniŋ Ala la buŋo jaameŋolu. A maŋ i disturb, a buka kontaani. Wo faŋo mu kaafiriyaa konkondiŋ bandiŋo ti, miŋ ye a loŋ ko fayiloo ɲiŋ pareeta le, alkiyaama n ka taa jahannama le. Niŋ Ala maŋ mantaa bee. Fuuraloo faŋo dammaa dammaa niŋ na ɲiŋ kulopoolu faŋo, wo siiɲoo tooroo miŋ faŋo loŋ na accountoo kono a te baŋ na. Ali ka naa, ali ka moolu batandi, ali ka a fo moolu ye ko haa, Samba de, i ye a loŋ tubaaboolu faŋolu, itolu le ka moolu siiɲoo tooroo, i ka misigoo loo n tuloolu kono. Muŋ tuloo kono? Afrikanoo la kulliyoo faŋo dammaa dammaa faŋo, dindiŋo wuluuta faŋo, dindiŋo dee naani maa hena, a be laariŋ jemboo kono, wo be laariŋ buŋ kono. Bari i si DJ kumandi a ye naa loo, a ye setoo bumbuŋ dee naanoo tuloo kono. I ye a loŋ muŋ ne ke la, ali ŋa suusuwo kaaɲaŋ saayiŋ, ali ŋa nonoolu try, minnu ka Zambi digoo to, ŋa n baamaaɲoolu sunjoo bula, ala baraka baake. Ali baadiŋ Maraka diyaamu Samba de, ali maŋ bee solo mandaa feŋo la. Peace.